পাথরের এই জীবন্ত জাদুঘর ভারতীয় ভাস্করদের নৈপুণ্যের গল্প বলে, অধ্যবসায়ের গল্প বলে, ত্রিপুরার গল্প বলে। তাহলে আর দেরি কেন? কবে আসছেন ত্রিপুরায়? 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal norok sawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung. Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwi bo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthi ni mujuri o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtalno rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase. পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড, নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road, opposite Chowk বাজার। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ। শুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। দেওয়ালেরও নাকি কান থাকে। এখানে এলে অবশ্য দেওয়ালেই কান পাতা অনিবার্য, কারণ এই প্রাসাদের প্রতিটি দেওয়ালে শোনা যায় ইতিহাসের কথা। গোটা ত্রিপুরার হৃদস্পন্দন ধ্বনিত হয় এই উজ্জয়ন্ত প্রাসাদে। এই প্রাসাদ ভারতের উত্তর পূর্বের গর্বের কাহিনী। এই কাহিনী ইতিহাসের, ঐতিহ্যের, পরম্পরার। এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal narwksawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthio 25% khaiklaimung. Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthini paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwibo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthini mojori o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtalno rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর। হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase। পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড, নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road, opposite Chowk বাজার। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai le ano tinini koktwma bokhorokrok. 23 acre ni phirokmungo Tripura hasteo kiphilwi tubujakha tong kwchang. Phainai salo Tripura hasteo swnamwi tisajaknai kotor kotor industry, hakotorni swkangjak hasterokni mung bwtango swijaknai Tripura hasteni bumung. Koktisalo Kolaini RF village thungnokhlao luhajijak 668.39 crore rangni 13 kwtal scheme ni holongthai kaimung pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hakotorni Home Minister Amit Shah. Tring bisi kwtal terni nogo kiphilmani lamao siniya nukya khungsa malkhung bai pherek kwlangjagwi chokha khoroktham Tiprasa siklarokni langma. Borokni mung Boyar Debbarma, Manoj Debbarma tei Salka Debbarma. Patimung chasal horo Bisramganj thanani Dewan Bazar amchaio. Communist haphangni jorao hasteo swnamjakmani cooperative, phiyaba belai loso choliwi tongmani joto cooperative ni baniya, phiyaba BJP haphango achukmani yagulo profit ni mwkhang nukha cooperative. Koktisalo Rabindra Bhavan o luajijak Cooperative Conference 2024 pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hakotorni Cooperative Minister Amit Shah. Huijak koktwmani bisingtwi Gonda Twisani Ultasora amchaio Manipurni phainai khungsa kwtal bike ni storage box bisingo manjakha 3,90,000 yaba tablet. Hatio aboni hatidor 78 crore. Patimungo Mohammad Rakesh Mia mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. Lahar patimungni mangpili tisanani thangwi haino hai samung sitra khlainairokni yago sopropjakha Asian Times ni koktwma thumnai Sujit Nondi. Patimung chasal horo Lefunga thanani Shantipara amchaio samung sitra khlainairokno arrest khlainani sanmungo koktisalo Lefunga thanao thangwi deputation yapharkha Pranab Sarkarni twidulmung bai Tripura Electronic Media Society. Haino hai khungsa auto malkhung tipper malkhungno thutai rwphaima bai auto malkhungo tongnai khoroktham bororok sago dukhu mankha. Borokni mung Romin Debbarma, Biswalokhi Debbarma tei Biduram Debbarma. Patimung Bishalgarh thanani Lembutori amchaio. Patimungno nukha hinkhe no amchaini lukurok sago dukhu mannairokno twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhakse sakam nogo. East Ratanpur amchaio tring bisi kwtal palaijakmani tero Kolagati tei Takarjala Assembly no swkangwi twlangnani bagwi 1 crore rangni chubachu rwnani hwnwi saklaikha MP Biplab Kumar Deb. Tabuk koktwma swkrubwi. প্রধান অতিথি তথা আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মাননীয় পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা কেন্দ্র শ্রী বিপ্লব কুমার দেব মহোদয়, মাননীয় সাংসদ 2 নং পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভা কেন্দ্র শ্রীমতী 23 acre ni phirokmungo Tripura hasteo kiphilwi tubujakha tong kwchang. Phainai salo Tripura hasteo swnamwi tisajaknai kotor kotor industry, hakotorni swkangjak hasterokni mung bwtango swijaknai Tripura hasteni bumung. Koktisalo Kolaini RF village thungnokhlao luajijak 668.39 crore rangni 13 kwtal scheme ni holongthai kaimung pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hakotorni Home Minister Amit Shah. Shri Amit Shah মহোদয়কে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী। Swkango jora khajak tongmani hai kheno koktisal phungo Dolai hangkoro thangwi sogwikha hakotorni Home Minister Amit Shah. Puilano koktisal phungo helicopter bai khe Agartala ni simi Ambassa thangwi sogwikha Amit Shah. Aboni yagulo Dolabari heliport ni simi Haduk Kolok Broha kamio thangwi sogwikha. Aro amchaini Bru bosongni lukurok bai kaisa nangkukmani koksa pandao achukkha hakotorni Home Minister Amit Shah. Aboni yagulo Ambassa bwkhaksini Kolai RF Village thungnokhlao thangwi sogwikha bo. Aro kaisa pandani bisingtwi 668.39 crore rangni kwtal 13 scheme no phiyogwi rwkha hakotorni Home Minister Amit Shah. Pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb, MP Kriti Devi Debbarma, MLA Chittaranjan Debbarma tei hasteni Chief Secretary J K Sinha kosong. Pandao kok sanani thangwi hakotorni Home Minister Amit Shah sakha, kaitham accord ni phirokmungo Tripura hasteo kiphilwi tubujakha tong kwchang. Phainai salo Tripura hasteo swnamwi tisajaknai kotor kotor industry, hakotorni swkangjak hasterokni mung bwtango swijaknai Tripura hasteni bumung hwnwi. Tripura सुंदरी की धरती पर माँ त्रिपुरा सुंदरी को प्रणाम कर कर मैं मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूँ। भाइयों बहनों, आज मैं ब्रू रियांग समझौते के तहत यहाँ पर एक गांव बसाया गया है, वो गांव को देखकर मैं यहाँ पर आया हूँ। हादूकलाऊ क्षेत्र के अंदर 400 परिवारों को प्रस्थापित किया है। आज मैं सार्वजनिक रूप से कहना चाहता हूं कि मेरे अब तक के जीवन में जिस काम के संतुष्टि मिली है, संतोष मिलता है, आनंद मिलता है, ऐसे कुछ कामों में से ये काम है कि 38,000 ब्रू रियांग का सेटलमेंट भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने 25 साल से पशु से भी बदतर जीवन हमारा ब्रू रियांग भाई बहन जी रहे थे। एक बड़े शेड के अंदर अनेकों परिवार एक साथ रहते थे। ना शुद्ध पीने का पानी था, ना बिजली थी, ना शौचालय टॉयलेट की व्यवस्था थी, ना प्राथमिक शिक्षा थी, ना रोजगारी थी, ना स्वास्थ्य की कोई सुविधा थी। अपने आप को गरीबों का मसीहा कहलाने वाले एक कम्युनिस्ट लाल भाई 35 साल तक यहां शासन किए। कांग्रेस पार्टी ने भी सबसे ज्यादा समय शासन किया, मगर ब्रू रियांग का दर्द नहीं दिखाई दिया। जब त्रिपुरा में परिवर्तन हुआ, भाजपा सरकार बनी, विप्लव देव इसके मुख्यमंत्री बने और भाजपा की केंद्र में भी सरकार थी, एक एग्रीमेंट हुआ और 40,000 लोगों के बसने की व्यवस्था, इनकी रोजगारी की व्यवस्था, स्वास्थ्य की व्यवस्था, शिक्षा की व्यवस्था, शुद्ध पानी, शौचालय और महिलाओं के लिए कोऑपरेटिव की व्यवस्था करने का काम हुआ। Ha kotorni Home Minister Amit Shah teibo sakha, kwtal khe voter list o tisajakha Bru Reang lukurokni mung, rwjakha borokno kwtal ration card, kaisa kaisa nukhungno nok kwtal tangnani bagwi rwjakha lakh 1ni simi lakh 4 rang. Ha kotor haphangni saktarmung bai borokno rwjakha talni 14 jora joto nukhungno talbrum 5000 rang hwnwi. Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum Chini Khorang. Tring bisi kwtal terni nogo kiphilmani lamao siniya nukya khungsa malkhung bai pherek kwlangjagwi chokha khoroktham Tiprasa siklarokni langma. Borokni mung Boyar Debbarma, Manoj Debbarma tei Salka Debbarma. Patimung chasal horo Bisramganj thanani Dewan Bazar amchaio. Patimungo sawi mankha TR07E7843 marini khungsa bike bai khoroktham sikla Golirai amchaini tring naiwi nogo kiphilwi tongmani. Abo hai joraono Dewan Bazar amchaini lahar kotoro phai sokpaikha hwnkhe borokni bike no khungsa malkhung thutai kharwi thangmani koktwma. Thutai kwlangjakma bai khoroktham bororokno bike sakani khiklaiwi thwimrajakha. Thutai kwlangjakma bai khoroktham bororokno bike sakani kwlaiwi sago dukhu mankha. Abo arimungno lama twi thangphai khlainai lukurok nukha hinkhe Bisramganj thanao rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Aboni yagulo borokno twlangjakha Bisramganj Primary Health Center o. Phiyaba borokni sak belai hamya wngmani bagwi GB sakam nogo refer khlaijakha. GB sakam nogo twlangnani bagwi ambulance o tisamani joraono chokha khorokthamni langma. Borokni mung Boyar Debbarma, Manoj Debbarma tei Salka Debbarma. Borok khorokthamni tongthai Rongomala amchaio hwnwi saimankha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha nokni borok. Kami kaisani khoroktham sikla thwimani patimung khnakha hinkeno nokni bororokni logio amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Communist haphangni jorao hasteo swnamjakmani cooperative, phiyaba berai loso choliwi tongmani joto cooperative ni baniya, phiyaba BJP haphango achukmani yagulo profit ni mwkhang nukha cooperative. Koktisalo Rabindra Bhavan o luajijak Cooperative Conference 2024 pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hakotorni Cooperative Minister Amit Shah. उपस्थिति के साथ आज के सम्मेलन के प्रति, आज के इस कार्यक्रम में स्वागत करें। अब मैं सचिव सहकारिता माननीय महापौर अगरतला नगर निगम श्री दीपक कुजूर। Ladies and gentlemen, round of applause. अपने मंच पर बुलाना चाहूंगी श्रीमती मालीरुम रियांग। Salnwini bagwi phaisal sanja jorao hasteo phai sokphaikha hakotorni Home Minister Amit Shah. Koktisalo Dhalai hangkorni kiphilmani yagulo Rabindra Bhavan o luajijak Cooperative Conference 2024 pandao manjakha hakotorni Cooperative Minister Amit Shah. Puilano jati kwthar mwswngwi pandano chengsogwi rwkha Cooperative Minister Amit Shah. Pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb, hasteni Cooperative Minister Shukla Charan Noatia tei AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar rakosong. Pandao kok sanani thangwi hakotorni Cooperative Minister Amit Shah sakha, Communist haphangni jorao hasteo swnamjakmani cooperative, phiyaba belai loso choliwi tongmani joto cooperative ni baniya. Phiyaba BJP haphango achukmani yagulo profit ni mwkhang nukha cooperative hwnwi. साथ ही सभी से अनुरोध करूंगी, जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करें। सबसे पहले माँ त्रिपुरा सुंदरी के चरणों में प्रणाम कर कर मेरी बात की मैं शुरुआत करना चाहता हूं। आज मैं त्रिपुरा ब्रू रियांग बसाहतियों का जो नया बसाहत हुआ है, उसका निरीक्षण करने के लिए गया और वहां पर लगभग 400 परिवारों को बहुत सुख चैन और अच्छी सुविधाओं के साथ रहते हुए देखकर मन को साच अर्थ में बड़ी शांति और आनंद की अनुभूति हुई। ये 38,000 परिवार 25 साल से पशु से भी बदतर जीवन जी रहे थे। यहां पर एक ऐसी सरकार थी जो सरकार कहा तो जाता था कि गरीबों की सरकार है, आदिवासियों की सरकार है, वंचितों की सरकार है, मगर ये सरकार ने ब्रू रियांग शरणार्थियों के लिए कोई कदम नहीं। 2018 में यहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, 19 में फिर से मोदी जी प्रधानमंत्री बने और 2020 में ये 38,000 परिवारों का पूरा रहने का व्यवस्था भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने। उनके कैंप, पीने के पानी, बिजली, बीच के रास्ते, टीन के अच्छे पक्के मकान, हर कैंप के अंदर एक स्कूल, हर कैंप के अंदर हेल्थ की सुविधाएं, हर घर के अंदर गैस का सिलेंडर, शौचालय, हर शरणार्थी बसाती को 5 किलो अनाज प्रति व्यक्ति मिलता है, 5 लाख तक की स्वास्थ्य की सुविधाएं दी है और हर घर में बिजली का कनेक्शन। और आज ही उनकी आगे की पढ़ाई के लिए माध्यमिक शिक्षा की भी व्यवस्था हुई है। इतने लंबे समय से ये सारे शरणार्थी एक प्रकार से पशु से भी बदतर जीवन जी रहे थे, जबकि इनका कोई दोष नहीं था। वो भी भारत के नागरिक है, उनका अधिकार था अच्छे जीवन। मगर यहां जब तक लाल भाइयों का सरकार रहा, उनको उनका अधिकार नहीं मिला। कमल फूल की सरकार हुई, भाजपा सरकार हुई, उनको उनका Abo hai kheno hakotorni Cooperative Minister Amit Shah teibo sakha, 2027 bisini bisingo hayungni remtham beramo sogwini hakotorni rangthong hwnwi. Asalni pandao kaibasi kwtal cooperative somitino bagjakha micro ATM. मुख्यमंत्री जी ने स्वयं, कोऑपरेटिव मंत्री ने स्वयं इसमें बहुत डिटेल ध्यान दिया है, इसलिए भारत सरकार की ओर से मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूं और फिर से एक बार त्रिपुरा की समस्त जनता को आश्वस्त करना चाहता हूं। दो दो बार आपने भारतीय जनता पार्टी को मैंडेट दिया है, हम अगले चुनाव में आएंगे। इसके पहले हमारे त्रिपुरा को विकसित त्रिपुरा होने की राह पर गाड़ी को पटरी पर चढ़ा कर आएंगे, ये मेरा वादा है। और हिसाब लेकर आएंगे। कम्युनिस्टों के 35 साल, भारतीय जनता पार्टी के 10 साल, मैं खुद आऊंगा। हमारा पलड़ा भारी रहेगा, इसका मुझे पूरा विश्वास है। भाइयों बहनों, आज पूरे त्रिपुरा भर से सहकारी समिति के सारे लोग आए हैं। आप लोगों को मैं कहना चाहता हूं, सहकारिता क्षेत्र में कई नई शुरुआतें नरेंद्र मोदी सरकार ने की है। मुख्यमंत्री जी ने भी एक पहल करी है। तो सारी चीजें धीरे धीरे कर कर सब त्रिपुरा के हर नागरिक, हर गांव तक पहुंचेगी, इसका मुझे विश्वास है। फिर से एक बार आप सभी का धन्यवाद। वंदे मातरम, भारत माता की जय। Rajakhor Agartala ni simi Amit ni kokthum Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Gondatwisa-ni Ultasora amchaio Manipurni phainai khungsa kwtal bike ni storage box bisingo manjakha 3,90,000 yaba tablet, hatio aboni hatidor 78 crore. Patimungo Mohammad Rakesh Mia mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. Intelligence Department, Assam Rifle tei haste police ni kwthalaijak chaitokmung bai paithago manjakha phatar hasteni phekjaknai drugs tubunai sikla Mohammad Rakesh Mia. Huijak koktwmani bisingtwi Gondatwisa-ni Ultasora amchaio Manipurni phainai khungsa kwtal bike ni storage box bisingo manjakha 3,90,000 yaba tablet, hatio aboni hatidor 78 crore. Patimungo Mohammad Rakesh Mia mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. Koktwmao saimankha, swkangni simingno Intelligence Department ni ojamarokni thani huijak koktwma sokpaijak tongmani khungsa bike bai khe kwbangma marini phekjaknai drugs Tripura hasteo tubui tongo Manipur hasteni khoroksa bikers hwnwi. Koktwma mankheno a bike no naitugwi tikhlainani bagwi habao ongkhormani Intelligence Department, Assam Rifle tei haste police ni kuchuk ojamarok. Paithago char sal horo Gondatwisa-ni Ultasora amchaio o bike no kasokha Assam Rifle ni jawanrok. Aboni yagulo bike ni storage box bisingo naitugwi manjakha 3,90,000 yaba tablet, hatio aboni hatidor 78 crore. Patimungo drugs baniya khlainai Mohammad Rakesh Mia mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. সবাই আছে এবং তুমি কোথায় থেকে আইছো? শিলচর থেকে আইছি। শিলচর। তোমার ব্যাগে কি আছে? আমরা সন্দেহ হইতেছে তোমার গাড়ি, বাইকগুলো আমরা চেক করবো। তোমার কোনো আপত্তি আছে? তোমার বাড়ি কোথায়? হ্যাঁ? বাড়ি? নাম? কি নাম তোমার? হ্যাঁ? রাকেশ। বাবার নাম? 78 crore rangni yaba tablet romani jorao Intelligence Department, Assam Rifle tei haste police ni ojamarokni logio tongkha custom bedekni kuchuk ojamarok. Aswk kwbangma marini phekjaknai drugs manjakmani bagwi Intelligence Department, Assam Rifle tei haste police ni kuchuk ojamarokno kha kaham yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bureau Report, Chini Khorang. Lahar patimungni mangpili tisanani thangwi haino hai samung sitra khlainairokni yago chopropjakha Asian Times ni koktwma thumnai Sujit Nondi. Patimung 4 sal horo Lefunga thanani Santipara amchaio samung sitra khlainairokno arrest khlainani sanmungo kokrisalo Lefunga thanao thangwi deputation yapharkha Pranab Sarkarni twidulmung bai Tripura Electronic Media Society. Koktwmao saimankha, 4 sal horo Lefunga thanani Santipara amchaio patimani kaisa lahar patimung. Lahar patimungni koktwma manwi koktwma thumnani bagwi patimung thaio thangwi sogwikha Mohanpur bwkhakseni khorokba khorokdok koktwma thumnairok. Abo hai kheno patimung thaio thangwi sogwikha Asian Times ni koktwma thumnai Sujit Nondi. Phiyaba mangpili tisawi tongmani jorao khuk sitra bai khe Sujit Nondino damrokmung rwkha kisachuk samung sitra khlainairok. Abo hai kheno Sujit Nondino latha bai khe buwi bokhorok phati rwi rwkha borok. Paithago bono Mohanpur sakamnogo twlangwi thangkha Lefunga thanani police rok. Aboni yagulo patimungno twiwi samung sitra khlainairokni yago chopropjaknai Sujit Nondino twlangwi Lefunga thanao thangwi FIR khlaikha Mohanpur Press Club ni ojamarok. Lefunga পিএসের আন্ডারে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল। তখন যখন আমি এই জায়গাতে যাই নিউজ কভার করার জন্য, তখন এখান থেকে যেটা সব ফুটেজ টুটেজ সব লই, তখন আমি একটা স্থানীয় একজন লোকরে জিজ্ঞাসা যে কি ঘটনাটা কি হয়েছে। তখন সঙ্গে সঙ্গে হে আমারে কইতেছে, "ও তুই কই থেকে আইছত, কি এই সেই?" এরপরে কই এসে আমার লগে লগে লাঠি টাঠি আসলো, এরপরে দিয়ে এসে রড টড, এরপর আমার হেলমেট টেলমেট ফালাই টালাই সব কিছু। স্থানীয় অনেক লোক এদিকে আসলো এবং স্থানীয় যেই ইতান যে এই ভাইস চেয়ারম্যান যে ইতান কি জানি সঞ্জিত দাস, ওনার সামনে হয়েছিল ঘটনাটা, তাইনও এই ঘটনাটা সব জানে। যারা আপনার উপর আক্রমণ করে, তাদের সঙ্গে কি কোনো ধরনের অস্ত্র বা কোনো কিছু ছিল? আছিল, লাঠি টাঠি আছিল, এরপরে লাঠি রড টড আছিল, এরপরে আমার হেলমেট টেলমেট, আমার মোবাইল দুনোটা ছিনতাই করতে পারছে না, মোবাইল দুনোটা আছিল, কিন্তু আমার মানি ব্যাগটা আমি পাইছি না, মানি ব্যাগটা হারানো গেছে। আপনি তাদেরকে চিনতে পেরেছেন, আপনার উপর যারা? মোটামুটি মুখ চিনা চিনি সবারই, কিছুটা নাম নিশানও চিনি, বাকি জনরে কিছু চিনতে পারছি না। কয়জন আছিল টোটাল? অনেকজন লোক হয়েছিল, চারি পাঁচজন আমি চিনছি। কটার সময় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনাটা হয়তো 9টা টয়টা। কোন জায়গাতে হয়েছিল? কামালগা শান্তিপাড়া, লেফুঙ্গা পিএস আন্ডারে। সঞ্জিত দাস যে, উনি কি মোহনপুর পঞ্চায়েত সমিতির যে ভাইস চেয়ারম্যান, আপনি ওনার কথা বলছেন? উনি ঘটনাস্থলে উপস্থিত ছিলেন? আপনাকে কোনো প্রকার সহযোগিতা করেছেন উনি? ওনাকে আমি বলেছি যে আমি এমুক লোক। ও আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। এবং আমাদের থানার পিএস, এই থানার যে এই ইয়ে আছিল, সেকেন্ড ওসি আছিল, ও কি জানি কয়, অজয় স্যার, তাইনও আমারে তাড়াতাড়ি করে সরাই টরাই নিয়ে ঠিক ইয়ে করছে, সাইড করছে। তো এই বিষয়ে আপনি পুলিশে অভিযোগ দায়ের করেছেন? আপনার দায়ের মানে করতেছি, এফআইআর করতেছি আর কি। আপনার নাম? সুজিত নন্দী। আমাদের যে আগরতলা মোহনপুর যে জাতীয় সড়ক, সেখানে শান্তিপাড়াতে দুটি বাইকের একটা মুখোমুখি সংঘর্ষ ঘটে রাত আনুমানিক 9টা তখন বাজে। সে সময় আমাদের এলাকারই আমাদের সহকর্মী সুজিত নন্দী ঘটনাস্থলে ছুটে যান এবং সেখানকার গোটা বিষয়টার উনি ছবি ক্যামেরাবন্দি করেন এবং স্থানীয়দের সাথে কথা বলতে যান ঘটনাটা কী হয়েছে জানার জন্য। তখন কতিপয় যুবক, দু চারজন যুবক ওনাকে কাজে বাধা দেয়, বলে যে, "তুমি এখানে কেন ছবি তুলবে? তুমি ছবি তুলতে পারবে না।" তখন তিনি বলেন যে, "না, আমি সাংবাদিক হিসেবে আমার পেশাগত দায়িত্ব পালন করব, আমি এখানে ছবি সংগ্রহ করব, আপনারা বলুন কি হয়েছে।" তখন বেশ কিছু কয়েকজন, দু তিনজন মিলে বলল যে, "না, তুমি এখানে মানে নিউজ কভার করতে পারবে না।" ওনাকে লাঠি দিয়ে, কিছু রড দিয়ে ওনার মাথায় আঘাত করেছে, ওনাকে ঘুষি দিয়েছে। তো এতে করে তিনি গুরুতর আহত হয়েছেন, মাথা ফেটে গেছে, রক্তাক্ত হয়েছেন তিনি। সেখানকার যারা স্থানীয় পুলিশ কর্মী ছিলেন, ওনারা ওনাকে রেস্কিউ করেছেন। তাদের এই ভিড় থেকে ওনাকে রেস্কিউ করে ওনারা পরবর্তী সময় ওনাকে হসপিটালে পাঠিয়েছেন। আমরা ঘটনার খবর পেয়ে আমরা পরবর্তী সময় এসছি। আমরা আহত সুজিত নন্দীর সাথে কথা বলেছি এবং থানার যিনি বড়বাবু আছেন, ওনার সাথে আমরা কথা বলেছি। আমরা কিছুক্ষণ আগে আমরা একটা এফআইআর দিয়েছি। আমরা পুলিশকে দাবি করেছি, পুলিশের কাছে, যে আজকে রাত্রের মধ্যেই আমরা যে অভিযুক্তদের আমরা আইডেন্টিফাই করতে পেরেছি, যাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ দায়ের করা হয়েছে একদম নামধাম দিয়ে, তাদের বিরুদ্ধে আজকে রাত্রের মধ্যেই আপনারা উপযুক্ত পদক্ষেপ গ্রহণ করুন। এবং স্থানীয় পুলিশ প্রশাসন এবং ওসি আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছেন যে যথাযথ তাদের বিরুদ্ধে উপযুক্ত পদক্ষেপ গ্রহণ করা হবে এবং প্রত্যেককেই, যাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ করা হয়েছে, তাদেরকে গ্রেফতার করা হবে। আমরা আশ্বস্ত হয়েছি, আমরা আশাবাদী পুলিশ সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দেবেন এবং যারাই এই ধরনের অপকর্মের প্রতি উৎসাহিত হয়েছেন, যারা সংবাদ মাধ্যমের কণ্ঠরোধ করতে চেয়েছেন, আমরা জানান দিতে চাই, আমরা থামবো না, আমরা এই অন্যায়ের প্রতিবাদ করব, আমরা সুজিত নন্দীর পাশে আছি। Aboni yagulo chasal horo khoroksa samung sitra khlainairokno arrest khlaikha Lephunga thanani police. Phiyaba police ni yaphani phataro Sujit Nandino chopromnai samung sitra khlainairok. Aboni bagwi samung sitra khlainairokno arrest khlainani sanmungo koktisalo Lephunga thanao thangwi deputation yapharkha Pranab Sarkarni twidulmung bai Tripura Electronic Media Society. Asian Times TV চ্যানেলের সাংবাদিক এই এলাকার সুজিত নন্দী, ও যখন একটা খবর পায় অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তখন ও সংবাদ সংগ্রহ গিয়েছিল। তখন ওই এলাকার কিছু ছেলে, রাত তখন প্রায় 11:30টা 12টা বাজে, ওকে খুব মারধর করেছে, ওর মাথা টাথা ফেটে গেছে। তো রাতে আমরা ওসি সাহেবের সাথে কথা বলে রাতেই এফআইআর করা হয়েছে, ওকে হাসপাতাল নেওয়া হয়েছে। তো আজকে আমরা সকালে সবাই মিলে এসেছি, ওসির সাথে কথা বলেছি এবং ওসি বলেছেন যে এই ব্যাপারে অ্যাকশন করবেন। একজন ইতিমধ্যে অ্যারেস্ট হয়েছে, বাকি আরও সম্ভবত চার পাঁচজন আছে। তো এখানে খুব একটা মুভ ছিল, এখানে খুব জটলা ছিল অ্যাক্সিডেন্টের কেন্দ্র করে। তখন একুরেটলি কে কে ছিল, স্পেসিফিক কয়েকজনের নাম পাওয়া গেছে, পাঁচ ছজনের। তারা বলেছে ওরা ইমিডিয়েট অ্যারেস্ট করবে, প্রয়োজনীয় আইনগত ব্যবস্থা নেবে। তো আমরা বলেছি, ওসি সাহেবকে বলেছি, ওসি সাহেব আমাদের সাথে খুব কোঅপারেশন করেছে। যারা থানাতে আছে ওদেরকেও, ওরা সবাই কোঅপারেশন করেছে। ওদেরকে আমরা বলেছি যে আপনারা অ্যারেস্ট করুন, অ্যারেস্ট করে প্রয়োজনীয় আইনগত যে ব্যবস্থা গ্রহণ করার, এটা গ্রহণ করুন। তো ওনারা আশ্বাস দিয়েছে। তো আমরা দেখব ওনারা কী কাজ করে, পরবর্তী পদক্ষেপ পরে নেওয়া হবে। Deputation khlaimani jorao manjakha Tripura Electronic Media Society ni tangphang Surojit Pal, tangphang Yaksu eba Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma tei Asian Times ni Editor Somaresh De Akosong. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungsa auto malkhung tripper malkhungno thutai rwphaima bai Alto malkhungo tongnai khoroktham bororok sago dukhu mankha. Borokni mung Romen Debbarma, Biswalokhi Debbarma tei Biduram Debbarma. Patimung Bishalgarh thanani Lembutori amchaio. Patimungno nukha hinkhe no amchaini lukurok sago dukhu manairokno twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhakse sagamnogo. Patimungo saimankha Madhupurni simi TR01Y1786 marini khungsa tripper malkhung Lembutoli amchai twi khe thangwi tongmani hwnwi. Abo hai jorao no TR01AK0284 marini khungsa Alto malkhung a tripper malkhungno thutai rwphaimani koktwma. A lahar patimungno amchaini bororok nukha hinkhe no sago dukhu manairokno twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sagamnogo. Aboni yagulo Bishalgarh bwkhakse sagamnogo thangwi sogwikha hinkhe no sagamnokni sak nainairok sago dukhu manai khoroknwi Biswalokhi Debbarma tei Romen Debbarmano GB sagamnogo refer khlai rohorkha. আমরা দেখছি এই মাটির গাড়িটা এদিকের থেকে মাটি নিয়ে আইতাছে, আর এদিকের থেকে মারুতি গাড়িটা আইতাছে। আওয়ানোর পরে এরপরে মাটির গাড়ি এদিকে থেকে মারুতি গাড়িটারে হর্ন দিছে। হর্ন দেওয়ানোর পরে মারুতি গাড়িটা এদিকে এদিকে বলাবলি করে আইতাছে। আওয়ানোর পরে এই গাড়িটার পিছনে চাক্কার ভিতরে বাড়ি দিছে। মানে পেছন চাকাত লাগাই দিছে? হ্যাঁ। তো গাড়ির মধ্যে কতজন আসতো কইতে পারো না, মারুতির মধ্যে? গাড়ির ভিতরে তিনজন আছে। এরপরে কি হইছে? তারা দুইটা ছেলে, একজনের কপালে জিভে ফাটছে, আরেকজনের জিব্বা দুঃখ পাইছে, আর মহিলাটার হাতে মনে দুঃখ পাইছে। এরপর কি তারা কি ফায়ার সার্ভিস নিয়ে গেছে না লোকাল গাড়ি, কোন গাড়ি দিয়ে পাঠাই দিয়েছে? তারারে আমরা লোকাল গাড়িতে দুইজন পাঠাইছি আর ফায়ার সার্ভিস একজন। যাইতে আসলো, তারপরে যমুনা দিকে আমি পুরা বামে সবাই চাকাটা পুরানো আছে, হ্যাঁ, পুরা ঘুমায়, পুরা ঘুমের ভিতরে। আর ওরা বলতেছে, পুরা আইনা, তবে সামনেটা বাঁচাইছি, পেছনে চাক্কার মধ্যে এনে মেরে দিয়েছি। ঘটনা কোন জায়গায় হয়েছে? এটা লেম্বুতলি। কতজন আহত হয়েছে? তিনজন। Patimungno twiwi sai mankha, Alto malkhungni driver thutaimani bagwi se abo hai patimung patikha hwnwi. Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. East Ratanpur amchaio tring bisi kwtal palaijakmani tero Golaghati tei Takarjala Assembly no swkangwi tlangnani bagwi 1 crore rangni chubachu rwnani hwnwi saklaikha MP Biplab Kumar Deb. Sir, happy Tring, happy Tring. Sir, namaskar. Yes. Yeah, yeah. Abo hai kheno asalni Tring tero manjaknani thangwi MP Biplab Kumar Deb hambai yapharkha MLA Manav Debbarma, MLA Biswajit Koloi tei Tipra Mothani ojamarokno bono kwbang vote rwui kwplai khlaimani bagwi. Sindhu सभ्यता से बड़ा सभ्यता, पुरानी सभ्यता दुनिया में कहीं भी नहीं है, जैसे मेरे पुराने दीदी है। यहाँ का मंडल प्रेसिडेंट है बीजेपी के, और भाषण में मुझे मुक्तिदाता बताया जा रहा था। मैं तो कहता हूं, त्रिपुरा के जनता ने, मैं सामने था 2018 में, त्रिपुरा के जनता ने, जाति हो और जनजाति हो, किसी भी धर्म का हो, विप्लव देव का साथ दिया और मैं भी जीवन भर आप सभी लोगों का साथ दूंगा। मेरे मित्रों, एक घोषणा करना चाहता हूं आज के इस शुभ दिन में। मेरे दो एमएलए हैं, मेरे पास बहुत ज्यादा फंड तो रहता नहीं। विश्वजीत जी को और मानव जी को दोनों कॉन्स्टिट्यूएंसी में लगभग 1 करोड़ रुपया मैं इनको डेवलपमेंट के लिए दूंगा। और मैं देना भी चाहिए मुझे। मुझे टाकरजला वासी ने आज तक के रिकॉर्ड करके किसी एमपी को इस तरीके से जिताया नहीं। मुझे 25,000 से लीड दिया था यहां से। गोलाघाटी से भी मानव ने बहुत अच्छे लीड दिया मुझे, शायद 20,000 ना 22,000 के आसपास। तो मैं भाग्यवान हूं, त्रिपुरेश्वरी मां के धरती में जन्म लिया हूं और मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ है, टाकरजला और गोलाघाटी जैसा जहां जनजाति रहते हैं, वहां से मुझे आज तक हाईएस्ट वोट से लीड मिला है। और विश्वजीत जी तो कह रहा था मुझे, दादा, मैं आपको सबसे ज्यादा लीड दूंगा, किंतु यह वोट परसेंट थोड़ा सा कम होने के कारण से वो हाईएस्ट लीड लेके चला गया था मोहनपुर का रतनलाल नाथ ने, नहीं तो विश्वजीत को ही मिलने वाला था। और मैंने उस समय बोला, जो हाईएस्ट लीड होगा, मैं 5 लाख रुपया दूंगा। याद होगा सिंधु जी को भी, वहां अगरतला में हम थे, मैंने 5 लाख रुपया दिया है मोहनपुर के कॉन्स्टिट्यूएंसियों को। मेरा स्वभाव है, जो मैं कहता हूं करता हूं, सामने करूंगा, पीछे से कुछ नहीं करने वाला हूं मैं। और कम्युनिस्ट को मैं इसीलिए नहीं पसंद करता हूं, उनके स्वभाव ठीक नहीं है, वो विदेशी मानसिकता में काम करना चाहता। मैं व्यक्ति का विरोधी नहीं हूं, कम्युनिस्ट के नेता को, मानिक सरकार को भी मैं सम्मान करता हूं, किंतु नीतियों को नहीं करता हूं, क्योंकि इनका नीति है तब तो हम ट्रिंग नहीं बना सकते, क्योंकि हाँ, तो हमारा सालगिरह है। ये तो अपने कम्युनिस्ट के विचारधारा में रहता है, हम अपने विचारधारा में रहता है, इसीलिए सिंधु कन्या का नाम सिंधु कन्या रखा हुआ कि हमारे देश के साथ नाम मिलता है। इसीलिए विश्वजीत का नाम माओत्सेंग नहीं रखा हुआ है, विश्वजीत रखा हुआ है। मानव का नाम मानव रखा हुआ है, स्टालिन नहीं रखा हुआ है। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আসন্ন খ্রিসমাস ও ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে এক ঝাঁক চমকপ্রদ চোখ ধাঁধানো অফার নিয়ে এলো মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। 25শে ডিসেম্বর থেকে 1লা জানুয়ারি পর্যন্ত এই অফারে থাকছে বিভিন্ন নয়নাভিরাম সোনার গহনার মজুরিতে 25% ও প্রতি গ্রাম সোনার মূল্যে 200 টাকা পর্যন্ত ছাড়। এছাড়া প্রতি কেনাকাটার ওপর থাকছে আকর্ষণীয় সব নিশ্চিত উপহার। শুধু তাই নয়, রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100%-এর ছাড়। তাই ক্রিসমাস উইক আর নতুন ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে জমিয়ে করুন কেনাকাটা, সাথে অবশ্যই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। চম্পকনগর বাজার, আসাম আগরতলা রোড, পশ্চিম ত্রিপুরা। আমাদের ফোন নম্বর 7005658734 এবং 7005317588। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. 3 acre ni phirokmungo Tripura hasteo kiphilwi tubujakha tong kwchang. Phainai salo Tripura hasteo swnamwi tisajaknai kotor kotor industry, hakotorni swkangjak hasterokni mung bwtango swijaknai Tripura hasteni bumung. Koktisalo Kolaini RF village thwngnokhao luhajijak 668.39 crore rangni 13 kwtal scheme ni holongthai kaimung pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hakotorni Home Minister Amit Shah. Tring bisi kwtal terni nogo kiphilmani lamao siniya nukya khungsa malkhung bai pherek kwlangjagwi chokha khoroktham Tiprasa siklarokni langma. Borokni mung Boyar Debbarma, Manoj Debbarma tei Salka Debbarma. Patimung chasal horo Bisramganj thanani Dewan Bazar amchaio. Communist haphangni jorao hasteo swnamjakmani cooperative, phiyaba berai loso choliwi tongmani joto cooperative ni baniya, phiyaba BJP haphango achukmani yagulo profit ni mwkhang nukha cooperative. Koktisalo Rabindra Bhavan o luajijak Cooperative Conference 2024 pandao kok sanani thangwi abo haino kok sakha hakotorni Cooperative Minister Amit Shah. Huijak koktwmani bisingtwi Gondatwsani Ultasora amchaio Manipurni phainai khungsa kwtal bike ni storage box bisingo manjakha 3,90,000 yaba tablet. Hatio aboni hatidor 78 crore. Patimungo Mohammad Rakesh Miya mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. Lahar patimungni mangpili tisanani thangwi haino hai samung sitra khlainairokni yago sopropjakha Asian Times ni koktwma thumnai Sujit Nondi. Patimung chasal horo Lefunga thanani Shantipara amchaio samung sitra khlainairokno arrest khlainani sanmungo Koktisalo Lefunga thanao thangwi deputation yapharkha Pranab Sarkarni twidulmung bai Tripura Electronic Media Society. Haino hai khungsa auto malkhung tipper malkhungno thutai rwphaima bai auto malkhungo tongnai khoroktham bororok sago dukhu mankha. Borokni mung Romen Debbarma, Biswalokhi Debbarma tei Biduram Debbarma. Patimung Bishalgarh thanani Lembutori amchaio. Patimungno nukha hinkhe no amchaini lukurok sago dukhu manairokno twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhakse sakam nogo. East Ratanpur amchaio tring bisi kwtal palaijakmani tero Kolagati tei Takarjala Assembly no swkangwi twlangnani bagwi 1 crore rangni chubachu rwnani hwnwi saklaikha MP Biplab Kumar Deb. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo Rajakhor Agulini kaisa hotel o khlaijakha North East Bankers Conclave, manjakha Home Minister Amit Shah, Union DoNER Minister Jyotiraditya Scindia, Tripura Chief Minister Doctor Manik Saha, Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu, Union Minister Doctor Sukanta Majumdar, Finance Ministry Secretary M Nagaraju, Tripura Chief Secretary J K Sinha, Central and State Government Officials, Banking Officials rok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Union Home Minister Amit Shah sakha, North East ni economic progress wngya hinkhe Bharat ha kotor bo progress bo wngwi manglak hwnwi sakha. India no swkangwi twlangnani bagwi North East Gateway wngnani thangwi tongo hwnwi. Aboni bagwino economic development tei infrastructure development khlainani bagwi bankers rokni chubachu nango hwnwi sakha. North east को मोदी जी ने emotional, economy और ecology, ये तीनों दृष्टि से सक्षम बनाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और पिछले 10 साल अकेले नरेंद्र मोदी जी 65 बार नॉर्थ ईस्ट में आए हैं और 10 साल में 700 से ज्यादा सेंट्रल मिनिस्टर ने नॉर्थ ईस्ट के अंदर अपनी रात बिताई है। ये बताता है कि भारत सरकार का फोकस क्या है। मित्रों, बैंकिंग के अंदर भारत में ढेर सारे रिवॉल्यूशन ये 10 साल के अंदर आए। सफल इंसॉल्वेंसी कानून बनाया, मुद्रा लोन, स्वनिधि लोन और 10 वर्ष में 10 लाख करोड़ की बैड रिकवरी को पूरा करने का काम भारत की बैंकों ने किया है। 10 public sector bank का चार public sector bank में विलय हमने किया और लगभग लगभग जो हमारे public sector bank घाटा करते थे, 23-24 में 1.5 लाख करोड़ का मुनाफा हमारे public sector bank ने किया है और एनपीए 2.8 परसेंट से नीचे पहुंचा। ये सब तो हो गया, बैंक सक्षम हो गए। अब मेरा मूल सवाल है, जो सक्षम है उसने रिस्क उठाकर फ्यूचर बिजनेस के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? फ्यूचर बिजनेस के लिए इन्वेस्ट करना है तो आपके पास नॉर्थ ईस्ट के अलावे कोई डेस्टिनेशन नहीं है, क्योंकि सिंधिया जी कह रहे हैं कि 10 percent, 12 percent growth है। मैं फ्यूचरिस्टिक दृष्टि से कहने वाला हूं, अगले 10 साल तक average 20 percent growth से नॉर्थ ईस्ट का विकास होने वाला है। मेरी बात आप मान। ये फ्यूचर बिजनेस को ध्यान में रखकर थोड़ा रिस्क आपको उठाना चाहिए। इसका मतलब है आपकी फाइनेंस करने की सारी पॉलिसी को थोड़ी लचीली बनाकर यहाँ के क्षेत्र, व्यक्ति और उद्योजक को एक अच्छा पैकेज देकर आगे बढ़ाना चाहिए। Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi Union Home Minister Amit Shah teibo sakha, ha kotorni montri bokhorok Narendra Modini naikolmungo bisi swkangni North East bai tabukni North East ni bisingo pherlaimung nukjakha hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Phasal horo Johornondo Tripura mungwi khoroksa borokni rubber bagan tei nokni bera tanchugwi kwlangkha kisasuk themrangrok. Patimung Belonia bwkhakste Don Kumar amchaio. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi Johornondo Tripurani bihik Rongila Tripura sawi khwnarwkha. Charsal horo nogo borok kwrwi sani sep naharwi tongthai nokni tin bera tanchigwi kwlangkha tei aboni logi ono borokni tongmani rubber bagan nobo tanwi kwlangjakha hwnwi. Abo hai patimungno nugwi mankha koktisalo nokni nokphangjwk. Aboni slai swkangbo abo hai kheno bini nogo chopropjakha hwnwi sakha. Aboni bagwino asalo Ratanpur ADC village amchaini BAC chairman no sawi khwnarwkha hwnwi sakha nokphangjwk. Aboni yagulo kok salaiwi abono cherwi nainani hwnwi samani yagulo bo haino hai chopropjago hwnwi kok silsamung rwkha nokphangjwk Rongila Tripura. Aboni bagwino koktisalo koktwma thumnairokni bwskango patimungno twiwi sawi khwnarwkha. Aboni logi ono patimungno twi daktino kwrak saktarmung naharjakya hwnkhe phainai salo thanao thangwi kok silsamung rwnai hwnwi sakha nokphangjwk Rongila Tripura. আমি শুক্রবার দিনে 20 তারিখ, 20 তারিখে আয়া পড়ছি এখানে একজন মানুষে দেখা হয়েছে। হেদের কিন্তু আমার বেড়াটা পাঁচ ছয়টা খুলে লইছে। আমি হেদের সামনে কিছু কইছি না। পরেতে আমার বেড়াটা চাই আইছি যেন বেড়া খুলে লইছে। তাইলে আবার ই সাইডে বাঁশ দিয়ে একটা বাউন্ডারি দিছে, বাউন্ডারি ভাঙ্গিয়া গরু ঢুকাই গরু ছাড়ি দিছে যে। তাহলে এখানে নিচেটা রাবার গাছ একটা পুরা চামড়া খুলে লইছে। কিন্তু এই মানুষ খুলিয়া যায়। আমি মানুষে চিনে, তবু এখন নাম কই না, আমি পঞ্চায়েতে জানাই লইছে, আমার রাবার গাছ এরম এরম কাটি দিছে। কোন পঞ্চায়েতে জানাইছেন? রতনপুর পঞ্চায়েত। আচ্ছা। রতনপুর পঞ্চায়েত সুমন ওসার কাছে যাই জানাইছে আজকে। তারা কইছে আমারে 2 দিন সময় দাও। এই 2 দিন ভিতরে বইয়া কইব, কিন্তু তারা না মানলে থানাতে যাবো কইছে। আমি এখানে চাষবাস করে খাই, এখন এই ঘরে ঘুমাই। চাষবাস করলে যে সময় ধান লাগায়, রুয়া লাগায়, ধান তুলে ঘরে ঘুমায়। এখন এই ঘরে তো ভাঙ্গি লইছে, ঘরে তো বিছিন তো কাটি লইছে দাদি। আর রাবার বাগানও 16টা কাটছে, আর পাঁচ ছয়টা মতো আছে, নিচে গুণ কাটি লইছে যে। এটা যেরকম বিচার করে দিব, ইয়া আইনটা যে দেখুনিয়া মানুষ, এটা সুস্থভাবে বিচার করে দিলে ভালো হইতাম আর এটা। কোন দিন কাটছে গাছগুলো? শুক্রবার দিনের রাত্রে। শুক্রবার রাত্রে। আপনারা কি ছিলেন এখানে বাড়িতে? আমি বাড়িতে নাই, বিলোনিয়া আছি এই সময়। বিলোনিয়া থাকেন আপনারা? মাত্র দিনে বেলা আইয়া ঘুরাই চাই গেছি যেন একজন মানুষ সাথে দেখা হয়েছে আমি, কিন্তু আরো চাইছি না, আমি খালি মুখে দিয়ে অভিশাপ দিয়া গেছি যেন, কিন্তু এ মানুষ কাটছে এরা বারো, আমি যে আমি সন্ধ্যা আছি মানুষ কাটছে, কিন্তু এই গ্রামের মানুষ আর কেউ গ্রামের মানুষ আই না, হেতার সাথে আগে থাকেও ঝগড়া লাগছে। 2023-এ আমার প্রায় 5-6 লাখ টাকা পুকুর একটা কাটিয়ে খাইছে পাড়ায় গ্রাম মানুষ সবাই মিলে। এই সময় গ্রাম সবাই মিটিং করে পঞ্চায়েতে সতর্ক করে আমরা না জানাই কাটিয়ে খাইছে। পরে 2023-এ মে মাসে 15 তারিখ লিপটা কাটছে, 17 তারিখ আমার হাজবেন্ডে পুরা মারপিট করিয়া হাসপাতালে পাঠাই দিছে। এই 2023 মে মাস 20 তারিখ তাহলে পঞ্চায়েত বিচারে বইছে। পঞ্চায়েত বিচার বইয়া পঞ্চায়েত লোক জরিমানা করে দিছে যেন 1.5 লাখ টাকা, 1.5 লক্ষ টাকা। 1.5 লক্ষ টাকাতে আজ পর্যন্ত পাই না। এখন 1 বছর, 1.5 বছর মতো চলছে। আজ পর্যন্ত পাই। আজকে এই ডিসেম্বর মাসে 20 তারিখতে আবার এই ঘটনা করে দিছে রে। এটা সুস্থভাবে বিচার চাই আমি পঞ্চায়েত তারারও। তারারে যাই কইছে আমি, তারা কইছে মানে তারা কোনো ব্যবস্থা নিছে না? ব্যবস্থা নিছে, মানে আইন পক্ষে যাইস না, এখন থাকো। আর বুধবার দিনে বইব কইছে, এই মাসে 25 তারিখ বুধবার, বুধবার দিনে বইব কইছে। সোমবার, মঙ্গলবার এই দুই দিনটা আমি বিজি আছে। বুধবার দিনে সবাইরে ডাকিয়া আমি পঞ্চায়েতে বই দিব, কিন্তু তারা না এলে আমি সজাইয়া থানাতে কমপ্লেন দিব। আমি সাক্ষী আছি, এই কথা কইছে আজকে সুমন চাই। আমি তারা বাড়ি যাইছে, তারাও কই আইছে, আমি কিন্তু আমি মিডিয়াটা তুলি অল্প আমার বাগানটা যে কাটছে, এটা দেখাই দিব কইছি তারারে। আচ্ছা, কয়টা গাছ কাটছে এখানে? গাছ কাটছে 16টা। 16টা। আর চাম্পড়া কাটছি না, চাম্পড়া খুলে লাইছে গুড়াতে, পাঁচ ছয়টা মতো আছে এই নিচে। এখানে এই বাগানের মধ্যে কতগুলো গাছ আছে আপনারা? এই বাগান খালি আমার, আর নাই। আচ্ছা। এনে 1200 মতো লাগাইছি যেন, যে সময় জল ব্লাড মাটি দশ দিছে, এই সময় প্রায় 300, 200-300 মতো গেছি যে। আর যে বাকিটা রয়েছে, ওই এরকম করলে আমি কেমনে থাকবো এই জায়গাতে? কি করেন আপনারা? আমার হাজবেন্ড চাকরি করে। আচ্ছা। আমি ভাড়া থাকি ওই ছেলের সাথে এরকম আর বিলোনিয়াতে। Bureau Report, Chini Khorang. দরজা, এই জানালাটা ভেঙে গেছে, ভেঙে গেছে। রড ভাঙছে। রড ভাঙছে, রড ভেঙে সব। Haino hai chasal horo nogo kebo kwrwi sani sep naharwi 25,000 cash rangno khobwi nangmani manwi khwnwi khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Chorilam Nutun Bazar amchaio. Patimungno twiwi phalnokni nokphang Sudhangshu Biswas sawi khwna rwkha. Koktisal diporo phalnogo phaiwi nugwi mankha phalnokni tailamni rod swbaijak. Aboni logi logino bazar committee o rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno Sudhangshu Biswasni phalnogo thangwi sogwikha bazar committee ni adongrok. Patimungo 25,000 cash rangno khobwi nangmani manwi khwnwirokbo khogwi twlangjakmani koktwma. Patimungno twiwi CCTV footage naimani yagulo saitugwi naitugmungo ongkhorlaijak tabuk bazar committee ni adongrok. কি হইছে আপনার দোকানে? এই তো জানলা ভেঙে রাত্রেবেলা মালটা লয়ে গেছে। কালকে? কালকে। কোন সময় আইয়া দেখছেন? এই তো সকালে আইলাম দোকানে, আইয়া দেখলাম। আনুমানিক কত টাকার মাল নিছে? এটা তো বাজার মতো পঞ্চায়েত না, মোটামুটি আমার ধারণা দুধ নিছে 2 পেটি, ম্যাগি নিছে, এরপরে টুকটাক অন্য কিছু মাল নিছে। আনুমানিক কত টাকার হইব? তো 20-25 হাজার টাকা হইব। আমি দেখলাম তার মাল কেমন আছে না আছে। আপনার নাম কি? সুধাংশু বিশ্বাস। এই বাজারটার নাম কি? চৈলাম বাজার, চৈলাম নতুন বাজার। আর হইছে নি আপনার দোকানে চুরি কোনো সময়? এই মনে হইছে না। কোন সময় দেখতেন পাইছেন? সকালে 7টার সময়। জানাইছেন নি বাজার কমিটি প্লাস থানা? সেক্রেটারি জানাইছি, বাজার সেক্রেটারি জানাইছি, আইপো জানাইছে, থানা জানাইছে, থানা জানাই আইসি কি তারপর ফোন। আপনার দোকানে কি সিসি ক্যামেরা আছে? শনাক্ত করতে পারছেন নি কারোরে এখনো? না, রিপ্লে চলতে দেখতেছে একজন। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Congress Organization ni phanno kuchugo tisanani bagwi Sonamura Jila Congress Bhavan o kaisa koksa panda songchajakha. Pandao manjakha Congress borokni achukphang Ashish Kumar Saha no khobwi kubun ojamarok. Asalni pandao BJP tei kubun party yakarwi Congress borokni bana romkha 19 nukhungni 87 voters. Borokno lamjak sogwi naharkha Congress borokni achukphang Ashish Kumar Saha, editor Joydeep Roy Barman, Sonamura tei Bishalgarh District Congress Committee President Deepak Chakraborty, Gopinath Saha, Congress Tribal Leader, former MDC Ananta Murasing akosong. ভারতীয় জোট, ইন্ডিয়া জোট, এটা আছে, এটা থাকবে। আমাদের রাজ্যে আমরা আসন ভাগাভাগি করে লেফট ফ্রন্টের সঙ্গে নির্বাচনে লড়াই করেছি। আমাদের সাংগঠনিক ক্ষমতার উপর দাঁড়িয়ে আমরা নির্বাচনে লড়াই করছি। বিগত পঞ্চায়েত নির্বাচনে আমাদের বিভিন্ন জায়গায় এককভাবে আমরা লড়াই করেছি, আবার কোথাও কোথাও সেখানে আসন ভাগাভাগি হয়েছে। সবটাই নির্ভর করবে ভবিষ্যৎ সাংগঠনিক শক্তি এবং আমাদের সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে আমাদের যিনি দায়িত্বে আছেন, ওনাদের, তাদের পরামর্শের উপর। People of this country, minority rights will be out, Mahila safeguards will be out, Mahila reservation will be out, the concept of reservation will be out. So you be very careful. This is not only Congress का problem, ये देश का problem. ठीक है? Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo South District ni Kaisar Block Gram Panchayat tei Village Council ni rega samung naikolnai bwrwi bodolni luajimung bai rega samungno twiwi South Hangkorni DM Smita Mall MS ni thani yapharjakha deputation. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Rega Women Mate ni bwrwirok kwdwkma sal romwi borokni beton manya wngwi tongmani koktwma kasai phaikha. Tamoni hwnmani le Rega ni samung mwthagwi tongjak, abo bai jwngjalo kwlaijak tabuk Rega Women Mate ni bwrwirok. Aboni bagwino asolo District Magistrate Smita Mall MS ni thani deputation yapharjakha hwnwi sakha Rega Women Mate ni khoroksa adongjwk. নমস্কার, আমরা এখানে আজকে জড়িত হয়েছে, আমরা একটা দাবি নিয়ে ডিএম ম্যাডামের সাথে সাক্ষাৎ করতে আসছি। আমরা দাবি হলো একটাই, আমরা এমজিএনরেগার ওমেন মেট রেগা কর্মী, আমরারে 2021 সালে 7 দিন ট্রেনিং করায়া, এরপরে পরীক্ষার মাধ্যমে আমরারে প্রত্যেকটা জিপিবিসির মধ্যে দুইজন করে মেট আমরারে নিয়োগ করা হয়। প্রথম আমরার মজুরি আছিল 258 টাকা, এরপরে মজুরি বৃদ্ধি হয়ে আমরা 272 টাকা। এখন আমাদের বর্তমানের মজুরি 310 টাকা। 310 টাকা ঠিক আছে, কিন্তু আমরা প্রত্যেক মাসে ঠিক মতন আমরা কাজ পাই না। আর এমন এমন সময় আমরা শ্রম দিবস অনুসারে target, monthly target দেওয়া হয়, ওই টার্গেট পূরণ করতে যাইয়া আমরা তিন চারটা কাজ একসাথে করতে হয়, কিন্তু আমরা শ্রম পাই, আমরা পারিশ্রমিক পাই শুধু একটা কাজে, তাও আমরার অ্যাকাউন্টে সব সময় আসে না। তো এই দাবিতে আজকে আমরা ডিএম ম্যাডামের সাথে সাক্ষাৎ করতে আসছি। আমরা এই মানে এই রেগার হাজিরা না দিয়া আমরারে বিভিন্ন অস্থায়ী স্থায়ী কর্মীদের মতন আমরারও মাসিক বেতন করার দাবিতে আজকে আমরা ম্যাডামের সাথে সাক্ষাৎ করি। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungsa bike malkhung tei Alto malkhung thutai laimao sago dukhu mankha khoroktham bororok. Patimung North Tripura Dharmanagar Town Rajbari petrol pump bwskango. Koktwmani bisingtwi sai mankha, Alto malkhung sonai petrol danani bagwi petrol pump phaising thangwi tongmani koktwma. Abo hai jorao khungsa bike achomsa bwskango phaimani bai yak narwk manya wngwi lahar patimani hwnwi sakha Alto malkhung sonai. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha Dharmanagar Hangkor Sakham nogo. অ্যাক্সিডেন্টটা আমার গাড়ির তেল কম আসলো। হ্যাঁ। তেল তুকাইতে আইছি আমি। যখন ওই ফোর্ডস্টারের একটু মিটিং আছে, মিটিংয়ে আইছি আমি। আচ্ছা। আনন্দবাজার থেকে। তো আমি করতে সময় অনেক দূর থেকে আমি সিগন্যাল দিয়ে আইছি। এটা পেট্রোল পাম্প ঢুকতো। তো একটু ঢুকছি আমি, ঢুকতে সময় একটু গাড়ি দেখলাম অত স্পিডে আইছে, আমি তো কিছু করতে পারছি না। মানে আপনি পেট্রোল পাম্পের দিকে ঢুকতে আসলেন আর বাইকটা সোজা রাস্তায় আইছে? সোজা রাস্তায় আইছে। ওভার স্পিড আছে বাইকের। বাইকের তিনজন আছে। Paithago patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai patimungno nugwi Dharmanagar Rajbari petrol pump bwskango kisasani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 29 December salmario Astabal thungnokhlao khlaijaknani thangwi tongo CPIM State Conference no twiwi luku kuthum panda. Abo hai hwnwi sakha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Asalni conference o kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary sakha, bisik tham yagulo khlaijago CPIM State Conference panda. Asalo hasteni joto lukurok phaiwi manjago hwnwi sakha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. রাজ্য সম্মেলনকে কেন্দ্র করে আমাদের রাজ্য সম্মেলন তারিখ ঠিক হয়েছে 29, 30 এবং 31শে জানুয়ারি। এটা প্রত্যেক 3 বছর অন্তর অন্তর আমাদের এই সম্মেলন হয়। একদম তৃণমূল স্তর তথা শাখা কমিটি থেকে সর্বভারতীয় কমিটি বা স্তর অবধি। তো তারই যে এই অঙ্গ হিসাবে আমাদের রাজ্যেও ইতিমধ্যে চার সহস্রাধিক শাখা কমিটি বা ব্রাঞ্চের সম্মেলন হয়ে গেছে। তার সাথে তিন শতাধিক অঞ্চল কমিটি আর 24টা এই মহকুমা কমিটি। আজকে সর্বশেষ মহকুমা কমিটির সম্মেলন হবে কুমারঘাটে। তারপর আটটা জেলার মধ্যে ইতিমধ্যে তিনটা সম্পন্ন হয়েছে। আজকে চতুর্থ মহকুমার সম্মেলন, এই জেলার সম্মেলন এই আমবাসাতে সকালে শুরু হয়েছে, আরও চারটা হবে। কাজেই এই সবগুলো সম্পন্ন করার পর আগামী 29, 30, 31 তারিখ মিলিত হব। শুরুর দিনে আমরা স্বামী বিবেকানন্দ ময়দান তথা আস্তাবল মাঠে আমাদের এই প্রকাশ্য সমাবেশ হবে। এই সমাবেশে আমাদের পার্টির বর্তমান পলিট ব্যুরোর যিনি এই সমন্বয়ক বা কোঅর্ডিনেটর কমরেড প্রকাশ কারাত, তিনি আসবেন, কমরেড বৃন্দা কারাত আসবেন, কমরেড অশোক ধাওলে, অর্থাৎ দিল্লি থেকে তিনজন আমাদের পলিট ব্যুরো সদস্য আসছেন। রাজ্যে কমরেড মানিক সরকার তো আছেনই। তো এদের মধ্যেই বেশ কয়েকজন এই বক্তব্য রাখবেন ইয়েতে। সারা ত্রিপুরা রাজ্য থেকে আমাদের এই সমাবেশে যোগদান করতে হবে। আমরা আশা করি, আমি এই 30, 40, 50 হাজার বলছি না, যে 23তম পার্টি সম্মেলন আরও খুব প্রতিকূল মুহূর্তে, অর্থাৎ চারিদিকে আক্রমণ, শাসক দলের চাপের কারণে এই পরিবহন মালিকরা আমাদেরকে কোনো গাড়ি দিচ্ছে না, নানাভাবে বাধা, বিপত্তি, হুমকি, সিপিএমের মিছিলে যোগদান করলে পরে বাড়িঘর জ্বালিয়ে দেবে, মারধর করবে, করেছেও। কিন্তু সব কিছুকে উপেক্ষা করে আমরা দেখেছি এই 2022 ইংরাজির, সম্ভবত এটা হয়েছিল নভেম্বর কি ডিসেম্বর মাসে, বিশাল সমাবেশ হয়েছে এই আস্তাবল মাঠে, যে শাসক দলের ঘরে প্রায় ভূমিকম্প হয়েছিল। আরে, কোত্থেকে আসলো সিপিআইএম এতদিন বাদে? তো এবার তো বলতে পারি তার থেকে বড় সমাবেশ আমরা করব, এটাই আমাদের উদ্যোগ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Koktisalo Tripura State Employees Association Gumoti tei Udaipur bwkhakse committee ni kwthalaijak saktharmung bai Udaipur Rajashree Kalakshetra o philni beremni conference panda songchajakha. Jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha Udaipur Pura Porishod ni naikolnai Shital Chandra Majumdar no khobwi kubun ojamarok. প্রদীপ প্রজ্বলনের পর আমরা Asalni pandao kok sanani thangwi committee organizing convener Topon Majumdar sakha, Indian Labour Union wngkha hasteno swkangwi twlangnani, aboni logio no manthairokno twiwibo sanlainani nango hwnwi sakha committee organizing convener Topon Majumdar. 2018 সালের 21শে সেপ্টেম্বর এই রাজর্ষি কলাক্ষেত্রে প্রথম ত্রিবার্ষিক সম্মেলন হয়েছিল। সেই সম্মেলনে উদয়পুর মহকুমার পিআইকেএস এর সভাপতির দায়িত্ব আমার উপর অর্পণ করা হয়েছিল এবং সেই দায়িত্ব আপনাদের সহযোগিতায় আমি যতটুকু সম্ভব পালন করার এবং এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করেছি। কারণ আমরা এর আগে আমরা যে সংগঠন করতাম, আমাদের একটা সুযোগ ছিল না। রাজ্য কর্মচারী সংঘ নামে যে বর্তমান যে সংগঠন, যেই সংগঠন রাষ্ট্রহিত, প্রদেশহিত এবং কর্মচারী হিতে কাজ করছে, আমরা এই ধরনের কর্মচারী সংগঠনের সংস্পর্শে আসার আগে কোনো সুযোগ আমরা পাইনি। তা আমরা দেখেছি, আজকে আমরা যে বিএফএস এর অন্তর্গত যে ত্রিপুরা রাজ্য কর্মচারী সংঘ যে লক্ষ্যে কাজ করছে, ইতিপূর্বে আমরা এই ধরনের কোনো কর্মচারী সংগঠন পাইনি। আগেকার সময় আমরা যে কর্মচারী সংগঠন করেছি, সেই কর্মচারী সংগঠনের একটাই লক্ষ্য ছিল Employees Organization for Benefit of the Employees। শুধু কর্মচারীদের স্বার্থ সংশ্লিষ্ট বিষয় নিয়ে, দাবি দাওয়া নিয়ে চর্চার মধ্যে সীমাবদ্ধ থাকতো। আজকে আমরা যে সংগঠনের সদস্য সদস্যা হয়েছি, তার জন্য আমি নিজেকে গর্ববোধ করছি। তার কারণ হচ্ছে, কারণ আমাদের ফার্স্ট প্রায়োরিটি হচ্ছে আমাদের রাষ্ট্রীয় কর্তব্য। রাষ্ট্র যদি শক্তিশালী না হয়, তাহলে আমরা যতই চিৎকার করি, আমাদের অর্থনৈতিক দাবি দাওয়া কখনোই ফুলফিল হবে না, এটা পরিষ্কার। তো সেই কারণে আমরা সেটা করেছি। এর আগেও, 18 সালের আগেও আমরা দীর্ঘদিন, আমি এই কথাটা আজকে এই কারণে বলছি, আপনারা অনেকেই জানেন যে 2024 সালের জানুয়ারিতে আমি রিটায়ার্ড হয়ে গেছি, তাহলে আমি মঞ্চে কেন? এই প্রশ্ন আকাশে বাতাসে ঘুরছে। আমি আমাদের সাব ডিভিশন লেভেলের যে বৈঠক, সেই বৈঠকে অন্তত দুইবার পদত্যাগ করেছি। ভারত মাতা, ভগবান বিশ্বকর্মা ও দত্তপন্থ। Udaipurni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। এই সেই ত্রিপুরার বিখ্যাত নীরমহল। শুধু বিরাট দিঘি নয়, প্রাসাদ ঘিরে রয়েছে দীর্ঘ ইতিহাস। হিন্দু মুসলিম শিল্প শৈলী মিলেমিশে গিয়েছে এখানে। জল আর মহলের অবিরাম কথোপকথন চলে একে অপরের সঙ্গে। নীরমহলের কোণে কোণে শোনা যায় সেই কাহিনী। এই কাহিনী ঐতিহ্যের, ইতিহাসের, পরম্পরার, এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায়।